Okumanya obusaasi bw'abantu aba twizire kubumanya bwanyima y'abantu kureeta omukazi omanyirwe nka Fortunate Mukambwa ow'emyaka 25 ou abazigu batemire kwonka ku bamuhikize ah'eirwariro kakyafe ahabw'abashaho kuburwa eby'okumujanjabisa hamwe n'emibazi. Antemime mwana rumwe n'omushaija omwe. Akakutemera nkahi? Akantemera hariya. Bampuruje mu kasheeshe kare kare, bangambira ngu muhara batemire oku rushozi aho. Ati nangye nagyenda nahara kuhika, nareeba bamutemagura naija kwajuna. Ati kandi ni umukobwa ukorera Edu. Turagiye turahurura kuhagera dusanga koko bamutemaguye. Muzehe aragenda aja mu gasani aza kureba nyine abayobozi nabo ngo bamugwaneho. Abashaho bakaba benzire ngu Fortunate bamutware omu irwariro rya Mubende kwonka ngu nabwo akaburwa oku aragyende ahabw'obutagira baabo kandi na disiturikiti ya Kyegegwa nkayo teyine ambyurensi ya gavumenti y'okutwara abarwaire. Kushanga omukazi bamutemire bati, omuntu nk'omwebembezi noohurira nookwatwaho. Kwonka ninshaba abantu bagire emitima mirungi. Omuntu n'obu araakusagiize ata, haakiri omusaasire. Kwonka okumutema oti okamwita, ningira naabo Mukama niwe araabazimuurira. Turikugambaho na bamwe aha barwaire abu tushangire aha irwariro eri bari aha bitanda, nibagira ngu nibeegurira emibazi kutandikira ahari Panadol ngu kandi waaba otainemu sente eby'okuraguriza ahari Kyegegwa Hospital obyesaasire. Emibazi nibakuhandiikira emibazi noogenda noogugura aheeru. Buri mubazi gwona kebe Panadol kagube guki noogura omu clinic babaasa nibakujjanjaba. Ataaha. Abandi bagiire nk'abarwaire? Babasiibwire, bakabasiibura. Turikugambaho na Tedison Kandore orikukurira eby'amagara aha bwa Kyegegwa aha simu, ogu naagira ngu baaheza ameezi 4 ekitongore kya National Drug Authority kitakabahaga mibazi nabo bashobangirirwe. Tukamalirra kutunga emibazi around January. Hati turi mu kwezi kwa kana, twongire kutunga consignment yoona. So emibazi yakoire emyezi 2 ekahwaho ira. Emibazi teriho kandi eirwariro ni hospital. Ninteerera gavumenti omuranga okutureetera emibazi omu biraro byaitu bya Kyegegwa. Abatuura obwahati nibashaba abeebembezi aha ndengo zoona okukora ekirikubaasika kureeba ngu emibazi yaaza omu irwariro eri hamwe n'ezindi za health centers. Gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.